people, when they talk say donkey years no be forever, it is not a lie. It is not a lie. It is a matter of patience. My people, my people, una come hear wetin wey happen. Hey! Tori don enter. Our beautiful royal Queen May, you really strong. You are a strong woman. No be to fighty, then they go measure strength. My people, our Queen May, her leg, e stay for ground well, well. Even the patriarch did not see this one coming. They no know say Queen May, she don dey do her underwork since. Queen May has been doing her underground job since. She and her legal team. My people, my people, kasala burst for Ogberaga industry. The patriarch and co, the Edochies, dem dey cry. Dem dey call Queen May. Phone hot for their hand. No way to way. This is long awaiting. My people, my people. Hey, hey, hey. Queen May dey put things where they belong to. Make una no see Queen May as person wey weak o. Any person wey come outside come talk say Queen May weak because she no dey come out as Yul and Judy Austin dey drag each other, na lie. That person, e no know wetin dey happen. Queen May, she no dey behave like that. That is not Queen May. Queen May is a refined woman. Queen May, she get intellectual knowledge and she dey use am accordingly to her own benefit. She no dey misuse any knowledge, any information wey she know say she go use am get wetin wey she want. She values it and she does the needful. My people, my people, kasala scatter be say scatter. Make una come hear wetin wey fall. Ow! The patriarch, you go see for your eyes, e go clear for your eyes. You go see shege. Everybody dey talk am say e go really see shege. Ah! Our beautiful royal Queen May, she did the needful. It was long awaited. Like I said, the patriarch, neither Yul nor Leo Edochie, none of them saw it coming. This one, it came as a huge surprise. A beautiful one for our Queen May side, but a sad one for the Edochies their side. I can tell you for free, my people. Wetin wey we come now dey hear. Papa Pete Edochie is Okpara Leo Edochie. You guys know him. I know say e dey base PH, abi, Port Harcourt to be precise. And Leo Edochie na the person wey e dey follow him papa for back. Everywhere, anything wey him father do, na Leo be that. He go make sure say he support him papa. The same way with Yul Edochie. Many people have been saying that this support, it is not for free. That Leo Edochie has his own lion share inside all this. Say he is not doing anything for free, my people. When they think say our Queen May no dey see all those things, they no know say Queen May, she dey do her underground work. Una remember say Leo Edochie, the place where him dey stay in Port Harcourt, I don't know how many of you know it. That land where Leo built his fixed permanent address, that is Queen May's land. I don't know how many of you is aware of it. My people, una come hear matter. Una come hear matter. Hey, hey. Papa Pete Edochie was called by his son. Leo Edochie dey cry for phone. A big, huge man. You guys know him now. Hey! Leo was crying like tata. Papa Pete, he was shocked. He said, "What? My son, you dey cry? I never teach una, you and your younger ones, that no matter the circumstances you find yourself in life, you don't supposed to shed tears. Say men don't cry. Wetin be this?" Leo say, "I no fit hold am, daddy. You don see wetin I send for you?" He say, "Wetin be that?" He say, "Open your WhatsApp. You go see the documents I sent to you." Papa Pete open the WhatsApp, see many, many papers. He say, "Ah, nke a gịnị kwan?" Say, "Which one be this one?" He say, "Okay, daddy, wait for me. I dey come." If you no fit look at it well, I dey come." The papa tell am say, "If you know say you no dey fit to come, no worry." He say, "No." Leo say, "No, I no fit stay on my own say my wife, my people, Theodora, she never know about this. I wan make me and you, we see wetin wey we fit do. This one, I no dey expect am." My people, my people, my people. Chao. I hear this matter, I say wetin? Person wey talk am say no be today, e don tey wey Queen May e dey do her underground assignment. Leo rush go meet him papa. Him come dey explain him papa everything. He tell him papa say, where Yul Edochie lawyer dey stay? The father told him that for now, he no know. Say that one concern Yul Edochie. Make Leo Edochie talk wetin be the thing. Leo come tell am say, "Daddy, this one requires a better, a good, a strong, agile, intellectual, smart, sharp lawyer. Na he suppose to stand for it." He say, "Wetin be that again?" He say, "Na May o." He say, "Na your daughter-in-law May o. Na May don pursue me for my house. Ulom, my house wey I build." Person no dey understand how Queen May go pursue am for im house. He say, "I give you documents, make you read. You say you no understand. I dey summarize for you. Say God send me this document direct from Port Harcourt High Court." My people, my people, he say what? He say yes. He say they give me 3 months to comot everything, make I leave the house for May Edochie. He say how? He no understand yet. He come tell am say, "Daddy, I no know say May, this land wey you give me, her eye still dey am o. When we think say she no dey talk, she never for one time even call us say she need the land." The patriarch say, e get one time wey he go Queen May their place, say Queen May uncle tell am something like that, but he no even put much interest. Say why Queen May go do this? He say, "Daddy, I no know. Call her. Call her because it is stated that na she has been doing everything with her legal team. Say she now needs her land. Say as her pikin dem, they don dey grow, and she no dey sure say her pikin dem go inherit anything from their papa side. So she now wants to secure wetin wey her late papa." Hey, my people, our Queen May na strong woman. Ah! Her late papa gave her inheritance. My people, my people, the patriarch say, "Wetin? E dey sure?" He say, "Yes, I dey sure. I dey sure because after wey dem serve me the letter, I went back to court and I called two of my very, very close friends. I don beg dem say make dem no comot this information out from their mouth to anybody. But I no know if they don tell somebody. Daddy, I no fit take breakfast. I no fit eat. As you see me, I never eat anything. May Edochie, e state am say e want her land. How I go start? I go do wetin?" Na him the father say, "Is there no any other way?" He say, "Call May. Call May, make she tell you why. I don try her number. It is saying unavailable, unavailable, unavailable." Ha! He no know why Queen May no call am, tell am first. The patriarch come accept say Queen May one time in family been talk say that land, say that land, say that land, their brother, e go better make the patriarch see how he go give Queen May the land. But the patriarch did what? He do as if that one, he come buy the matter like that, feeling that they don forget. He say no know say Queen May dey do underground work, which one be say he wan give him pikin dem for inheritance. Na who he go give? Na Carl or na Zin? Dem still small yet, dem still small. My people, as wetin wey the letter enter, dem tell you say inside the letter wey High Court, Port Harcourt High Court, oh God, send am for Leo, tell am say the owner of the land, wey na Queen May, she needs her land. So make Leo, e get two options. Make una hear o. The first option, make Leo leave the house for Queen May. Then Queen May go collect the house. Dem go come do what? Give value to the property. How much wey the property worth? Queen May, if na to give Leo Edochie the difference, im go give am. Because dem go just check the property, check the land. So dem go come weigh am, the place wey dem build, how the place, the area dey, if na hot cake area. Then, if Leo Edochie leave the property, Queen May go collect the property. It's either Queen May stays with the whole property or Queen May do what? Sell the property and give Leo the difference. She go take the one wey e correspond her land, and then the other one e go give Leo as person wey im build house on top of land wey no be im own. Second one be say, if Leo see say that one no good for am, Leo fit collect the whole house as im dey. The same thing, give Queen May the value of the land right now. Are you guys getting it? No be the time wey Queen May papa buy am o, no. No be the time wey Leo build am o, no. The right now, because what? Because they are counting on how Nigerian lifestyle dey now. Na like that dem dey put the value for the land. Una dey get? Oh, dem no dey put the value for the land 10 years back, no. The value for the land na how Nigeria lifestyle is. If there is hardship, if it is difficult to buy a plot of land, how much wey dem dey sell square meter? Na so like that dem go do what? Dem go sell am for that place wey Queen May land dey for Port Harcourt, wey im papa give am, wey Papa Pete Edochie gave it to Leo without giving Queen May shishi, kobo, nothing, nothing, one penny dem no give am. Una dey get? Leo say where im from get money now? Say hardship dey, no matter say im just dey try to dey camouflage. Say to eat fine, dem get am. One or two things dem get am. But to pack billions now and pay Queen May and the land, as people talk am, say the place wey Leo build his mansion na hot cake in Port Harcourt. Na ogbonge beautiful place. So that land e worth billions. The land cost because the area cost. So Leo say where im go from get money to refund Queen May if im say fine, im wan buy the land? Where im from go get money? Im no know where im go from go get money. And if Queen May collect everything, where dem go stay? Hey, my people, matter scatter and dem give Leo Edochie 3 months to do what? To evacuate, to leave the place. If not, na court people, bailiff and co, dem go do what? Dem go comot Leo and family. My people, my people, una know how Naija things be. Una know how Naija things be. Once dem don do am, dem don do am. And the thing wey e dey make Leo dey cry na say Leo no fit go bribe any of the officers, even the judges, because majority of them, they really like Queen May naturally. They really like Queen May naturally. They like the person that Queen May is. They like the way wey Queen May dey carry herself and much more. My people, my people. Hey, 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 hey. Kasala scatter here. Una dey see when God dey bless person. Don't ask God when. Don't never you ask God when. Allow God to do it for him own time. Na God time, as in dey talk, is the best. And God now, e don do am for Queen May. They never saw this coming. They were taking Queen May, her silence to be what? Weakness. Queen May, she no be person wey dey go cho, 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 che, che, che. Queen May own na Okwueme. Okwueme, my people. Ah, ah, this one na im the patriarch carry hand up o. Leo Edochie come dey blame am say the papa no do things well. Say the time wey the papa give am the land, the papa for go from different ministries to legalize the land, make the land Leo own, but the papa no do am well because im don go check and the land e dey bear Queen May. The papa come tell am say, how I go legalize land wey original documents, you said it, dem dey bear May Edochie Aligwe and the papa, as in the late Queen May papa. How will I go and legalize such document? I no fit. I no fit. I had to leave everything like that because I feel say that time we are all family. As May marry for us, who go tell me say tomorrow May go wan divorce y'all? Who go even tell me say tomorrow May Edochie for even wan say she wan divorce your brother? Nobody told me. We never knew. She just say she no want again. And all these things happen. So don't blame me. So my people, two of them dem come dey argue. Oh God, confusion for enemy camp. This is just the beginning. My people, this is just the beginning. I can tell you for free. I can tell you for free. Hey. Papa Pete Pete Edochie, he tell his son say Leo Edochie, he dey very surprised say Leo no dey behave as the elder one, say Leo no dey sharp, Leo no dey smart. Hey! Say even though I made some mistakes, you wey dey live for Port Harcourt nko, you no get connection, you no know people, why you never since then try to see how you go change the names on your own? Why you never since then try to do am? You just stay make I do everything on my own. Am I not a human being? I dey tire. I check your own, check your younger brother own. This is the patriarch. Una don see? Confusion don start o. Confusion don start. Leo dey blame papa. Say papa no do things well. The documents dey still dey show Queen May name. So that is why him ma, he no get mouth to go say no be true, na my land. How he go talk am? Hey! My people, my people, at this time, na so Papa Pete Edochie, him come tell Leo say he no know wetin wey dem go do. He no know wetin wey dem go do. Na to beg Queen May. Na to beg Queen May. Dem call Queen May, call Queen May, call Queen May for where? Una know wetin wey come happen? Dem go find Queen May legal team. Queen May legal team say he no get no power. Say the final say na Queen May. So if Queen May decide, e don decide. And Queen May say make nobody try to convince her. My people, kasala burst o. Kasala burst. Hey, matter scatter, matter scatter. Now, the patriarch dey beg Leo say make Leo exercise patience. Say him, he go do what? He go try to see how he go get and locate and communicate with Queen May. But legal team don tell the patriarch say it is very, very difficult because everything what High Court for Port Harcourt, they don sign, they don seal. Say this one, Queen May has been working on it, and dem call her and told her that everything is okay. My people, Papa Pete Edochie carry hand up, dey cry say where Leo go stay, where Leo go stay. Make una see how God dey do him things. Make una see how God dey do him things. My people, una dey see am? Are you guys seeing it? I wan leave am here for now. I wan leave am here. I dey say a big congratulations and to God be the glory. The God of Queen May is a living God. My people, I can tell you for free, this one na heavy ogbongelistic, wey una say achievement, na im be this. Yes, Queen May adding more wins to her other more wins. My people, please drop your comments down. With this, I'll be drawing my curtain, but I'll be coming back in a jiffy. Na Hot Congo Sagist be this. Please like, share, and subscribe. Thank you so much. Please don't forget to pray for Queen May as well. As you do so, thank you, my people.